Salum alaneng masuk ma parhalado ni Uriata pinangido tuhita ruas ni Uriata asa jongjong mahida. Pudul mahida. Salum warasna dita saluhuna. Adorang sudah mulai kebaktiatta ibadah peringatan hari hanana itu hatta martang yang mahita di bahasa rohat tadi. Amin. Huria nahinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing marnasni roha dohita. Makalason pesta parningotan hari hananae ni Tuhan Yesus. Tubanua gijang. Hari parningotanon naing pahoton. Doho patuguhon haporseao doho pakirimota. Pabua Jesusido raja di atas ni saduhut. Malim nabolon asa sobat tuguar ni Yesus nasa ulu ni tot na di benua gijangi doho na di tano nangro nang na di toro ni tano jala asa nasa na marsuara marhatopon Yesus Kristus do Tuhan baen hasangapon ni debata. Takasma taha porseai Yesus namanai tu surga laho mangaradi inganan di akan na porsea di ibana jala di arau dohita asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok portibion alani i di bagasan uduk doho serep ni roha tapahibul marohata marparsaorat tu Yesus Kristus ulo balang nagugui marede mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo dido Tuhani, bahenokku do sogot namo nangirap dohot au, hudul di habang sauki, songon au namo nangi jala hudul rap dohot damang di bagas nai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, saya pargugui mahami maka persaya anakmu nasa sadai, si pangulu hami nama naik tu surgo, asa hu parraon hami roha banua gijang, marhite-hite anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udulma. Tapuji Tuhan tamared de mahita. Tatangihon mapatik ni debata di pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion. Ima di Markus 16 ayat 15. Jadi nin nama madok senasida. Laho mahamu tulia portibion. Jami tahun hamu ma barita nauli tu nasana tinoppa. Ido sahatna. Atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pargugui mahami mangulau naho parto patikmi. Amin. Tapuji Tuhan tamare de mahita. Jesus
potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debatana badia jalana bona, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho, saya marpangulahi maroham midahami. Didok hatamdo, dang ditadikon ho hami rodi ho muse mangalap akana porsea, jalana marsi hohot tuho, alai jujuk dohami dang porsea di hatam, moloro paru kilon na doki, huilala hami, tung dau situ tudoho, Tuhan sian hami, tung dia lupahon ho, jala di hati dakon ho dohami, ujungna, gabe madabu hami laho mangalului inganan nabui mabahel las ni rohanami, alai ditiki hipas pamatang nami, marhabu godo pe hami mula-mulaon, jala marhasangapon ma ngulunami, jok-jok do hami mangalupahon do manadikon ho. Dangadong nahupang saon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahupasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuri mahami akan ahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho ahu marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhite sian aka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manelesei aka pangalosim. Ala ni hadiriokku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji Tuhan tamarede mahita. Tangion hamu mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion tarsura di pesalmen 47 mamukamay ayat 1 ayat 10 manai do debata mardongan para lopolopon Jehovah mardongan suara ni sarune ai debatado raja nilia portibion edeon hamuma ede sipudan marpungudo akan nasangat di akka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham ai debatado napuna akka lobu-lobu raja ni tanoon tibul situtu ibana ido sahatna martua doakan na tumangion hata ni debata jalan naupiotsa. Amin.
Tapuji Tuhata, mari demahita. Taha tidak maha porseotai, songonnya tindak konido ngata saha porseao di sadok portibion, rak mahita madok, au porsea ido ama paruguna saudara dan memarahi tamu, au porsea Yesus Kristus, anak dari Raja Wana Sasari, di mana timur di Samaria, dan kebagian siapun di Bavaria. Orang semua hidup mata dan kemauan Berlin di kemauan Masilatus nama terbaca di mana kau Masilah dan buat penduduk nama mulia berdua nama naik suku lalu berusia di mata Jawa nama naik berguna satu satu isi mana dalam sesuatu mau pihak Porsea di Parvadia, jalan dosa mulia Parvadia, mulia kepada Kristen pada Parvadia, doa dia sana bisa, doa dia kaya nama ulang memujuk dari mana, doa dia buat nasa sudah, amin. Kami lima Porsea lebih.
Sunggul-sunggul pelantikan. Hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di Parmingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 satu 2020 lalu. Seksi pengumuman do pengurus WIK periode tahun 2024 satu 2026. Omma undangan asaro sudi aka na dilantik. Songonima sunggul-sunggul di Huriata Sadario. Tabigema korsian punguan ina. Diudutian no doho Immanuel.
Tapuji Tuhata marede mahita laus disema tapasahap peliata sada adoho sadabi. Thank you.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Mana mangramoti ate-ate dut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamuna amanami inanami. Saat mahita manangihon hatan di debata nagabe turpuk jamita di pesta parningotan hananaik ni Tuhan Yesus. Ima tabuka ma buku Bibelta na tersurat sian buku Evangelium Lukas bidu 24 mamuka maisian ayat 44 saat rodi tu ayat 50 hujahama salhut turpukon tatangihon ma. Jadi nina ibana ma madok nasida on ma akka hataku nahwatahot tuhamu ujurap dope au dot tamu ikon jupang do salutna na tersurat taringot tu au dipatik nisi Musa diaka panuri rangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa detusi na tersurati dungi ni nama madok nasida songonido tersuratian manaon na porsu Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala baritohnoton ma marhite-hite guarna hamubaon ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusude akka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo makka tidak kosa jala surokuma songgop tuhamu na benar baga-baga ni damang alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagugoon na sian kicang. Jadi di togihon ibana ma nasida ruar tukan Betania dungi di paherbang ma tanganna ma masu nasida. Jadi dina masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tahiddat tugicang dungi disobba nasida ma ibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi toktong ma nasida dijoroi muji debata ima sahatna. Huriani Tuhata dihamuna amanami nanami tungtakasdo di bagasan sadarion hita marningot di ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Tanggal sia Mei 2024. Laos di bagasan sadariomma amanginang gonop mahami majalo penabisan kependetaan sia Mei sada sia tulu sada tahun nasal puma hami majalo tohonan hapa di tahun ini. Luar biasa. Tulpus ada tahun ditambah 2 tahun praktek. 30 tahun. Molo di usia 30 tahun nga mulai dewasa be. Di TKI umur nami ira 25 tahun mak. 26 rasongonima sonari ngamar 50 tahun lebih hampir 60 tahun. Nah tiki idang berubah dope bu nami sonari nga kurang uban di uluku. Apalagi mangulahon na macai berat. Alai
Huati doko kami amang inang bahwa marningot di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus hicat ibana naik ibana alai mamasu-masu hita dang ditinggalhon ido nang donokku tu hita dang lau tu dia ibana hapur sialta madok ibana do nama noktongi saliling niling na alani ibana do namar huaso di ngolutta gido di tanggal 25 Mei di pestahon acara ucapan syukur di Garejatta jala oddo peha patupahon pesta syukuran selama 31 tahun. Mula suku-sukun sampai kapan inang pensiunnya secara umur pitu 1,5 tahun nair nama. Berarti gok 40 tahun lebih mahami marhobas di tonga-tonga ni Huria Hakabibi. Songon parpuan, songon ina, wa tidak kon hamido sekeluarga basado Tuhani. Imajo amang inang taringot tu marningot hami di denggan di bahasa ni Tuhani sadarion topet 31 tahun hujalo hami mardalan hami mangula mengalusi jojo ni Tuhani sebagai pendeta jala 31 tahun ni pasma di bagasan sadarion hami jongjong di Jolomunang. Terpuji Tuhatta. Huriani Tuhatta. Selamat di hari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus Tuhita Sudena. Selamat di hita marlas ni roha Allah toktongdo pasu-pasu ni debata di ngolutta siganuk ari. Sahalak pelukis Amerika di abad 10 namargoar John Singleton Copley di tahun 1775 memvisualisasikan tuhita gambaran ni hananaik ni Yesus marhite sada lukisan namar judul Ascension manang hananaik. Digobarhon Yesus manaik di tonga-tonga ni awan na cerah. Jala ulos ni Yesus melambai-lambai huhut tanganna mengarah tu gijang. Akasisiani manatap tu ibana dot ekspresi pardopahan nalongang jala gok las ni roha. Tentu amang inang imajinasi ni John Singleton on marharoan sian hata ni Bibel manang hata ni debata. Taringot tu banua gijang dada konsep na baru di halak Israel amang inang. Diakah haporsiaon na maragam di halak Israel kuno. Konsep taringot tu banua gijang nunga adong di hati. Banua gijang dilapati songon sada inganan nabadia jala Nahomi. Adong tolu pangatusion
banua gijang di bagasan pemahaman ni halak Yahudi kuno. Na parjolo di guarima rakia. Ima sada ruang kosong di toru ni langit. Na paduahon langit hajang-hajang inganan ni mataniari bulan dok bintang na patuluhon. So samaim ima di bahasa Heber, ale di bahasa Gorik di dok Uranos, ima inganan digijang ni bulan dot bintang, ima inganan nasoboi idau ni jolma, disima inganan parmianan ni debata, ima alam roh manang akka nabadiama disi. Molo di padan narobi taingot si Henok dohot panurang Elia manaik jala di padan na baru pangatusion ni si Apostil Paulus na ima di 2 Korin 12 ayat 2 dot seterusnya didok disi tarhicat halaki rodi lapis patuluhon ni banua gijangi. Sada inganan na bersifat materi songon na didok di Yohanes 14 ayat 2 1 tolu. Torop do inganan di bagas ni damang. Jala lau peau mangarade inganan di hamu. Saya mulak doau mangalap pamu. Asa rap pamu dot au. Jala di konpesita HKBP dot di uju hita maka tidakon haporsiaon didok ma disi manaik tu surgo lau hudul disiamun ni debata Jakoba. Jadi neng dohonon disi amang inang dang adong be keraguan di hita bukti-bukti nakin na menyegarkan ulang di hita sudena bahwa tohodo Tuhatta Yesus Kristus manaik tu surga. Adong opat hal na di bagasa turpukon na taida na parjolo ima taringot tu pasauton nau di baga-bagahon ni debata. Dari damai di ayat 44 amang inang. Bahwa tung takas do nangpe nungarap dohot Yesus sisianai alay tong do penasida dang pola takas manada ise Yesus na paluaon nasidai alani nangpe majalani proses partikian na gejang alay sitong do nanidok na di buku Yohanes di dogma disi bahwa ikon songonido hataki na ruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bahenon nado lomo ni rohaku jalama jadi tuna hutongos lau pasahuton hatai meregam do dalan di bain ibana ima salah satu manongos tua kajolma termasuk hita gabe sitidangi Kristus mamuka mai sian Jerusalem Judea Samaria saat rodi ujung ni tanoon ima di ulaun sada ayat walui. Nah paduahon ima di ayat 45 satu ayat 47 diukap debatado rohatta di boto Yesus do maul akasisian mengatusi pangajarionna alani marpiga-piga hal ibana patorakon hadirionna jala molotaida di buku Matius, Markus, Lukas, Yohanes adong madisi 10 hali Yesus pataridaon dirina saliling 40 hari dung haheon ni Tuhan Yesus tuaka natoropi alay nang pe songoni
sai holip dope di rohania kasih siani taringo tu hadirioni Yesusi. Na patuluhon ima di ayat 48 1:40 sia. Di jou gabe sitidangi Kristus. Onma tonani Tuhan Yesus diari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus tubano gijang. Ima majou akajolmai rade gabe sitidangi Kristus. Sada las ni roha nabal gadoi amang inang marningot hadirota nasotama sasitongna di jolo ni debata. Alai gabe di patama dohita amang inang jala dileodo ulaon na arga si hobasata ganup ari manang ahape propesita songo dia pe posisita songon peranata ima di jo debatahita mangulahon ulon nai molo uju manaik Yesus tu surgo di pasardo uloni tuak kasisian lao menguduti ulaun pakobasionna nang termasuk tu hita di ulaun ni debata tanpa terkecuali sudido hita tarjou laho mangulahon nang di pasat debata tu hita. Marhite akka ragam ni ulaon, ragam ni interaksita dot akka dongata, manang ditongani bagasta, manang ditongani ulotas ganup ari, di parsaurata, di sima hita gabe sitidangi Kristus, dang boy tajua be amang inang ikut taulahoni gabe sitidangi Kristus hita. Dang madok dang lomoro hakku, dang madok lomoro hakku alai memang nunga di jauh hita. Jala betul-betul di bagasan hapur syata didongani asini rohani debatado hita, ditiki hita mangulahon songon sitidangi Kristus hita. Marhite parsaurata na bersifat dang homogen alai heterogen boido hita membangun parsauran na bersifat ima tahun HKBP di bagasa tahun sadarion tahunon 2024 na diguari ekumene inklusif bahwa HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Tuhan untuk semuanya. Tidak dibatasi, tidak hanya orang tertentu, manang komunitas namet-met di tonga-tongata, ale sabdok di sude, ima namargoar lintas agamakah, manang lintas budayakah, manang lintas negarakah, ikon boido hita, jongjong gabe sitidangi Kristus. Asa marhite hadirota amang inang boy nasida makilalahon kebaikan haburjoni Kristus ima na perlu ta bereng ta pikiri jala taulahon. Nang napapaton di ayat 51-53 torang do di peristiwa hicat ni Tuhan Yesus Kristus taida madisi bahwa mamasu-masu do ibana artina pertanda didongani debatama aka na porseai ganu pari, ganu tiki. Molo halak na porsea nang majalo pasu-pasu ni debata. Tentu tasobado ibana. Tentu marlas ni roha do hita saluhutna. Tentu tapuji-puji do ibana. Ala tung suk-suk do pasu-pasu ni debata di ngolutta.
songon edeni nakin punguan sian elpiko Yesus Tuhaku homa diau saya homa napuna dirikon adong hubungan na macajonok makilalahon dirina milik ni debata jala debata milik ni ibana di punguan ni ina saya tatiop holong ni rohana ido ujahan ni hita na pola gabe sitidangi Kristus hita dasorta holong ni Kristus ido na mangojar hita mamaritahon barita haluaw ni dang boy taluk hita patupahon na dumenggan molodang sian tahilala holong ni debatang molo holong ni rohatta amang inang tanpa holong ni Kristus dang adong boy margogo hita gabe sitidangi Kristus ala holong ni jolma umumna holong marpabuat do adong diho adong diau ya molo adong pesta dudak koau rodoau ale arop do rohaku molo adong marpesta au romahamu kan itu artina take and give ya holong na pamri ya alai holong ni Kristus tanpa pamri jalaido na gabe tiruan di ita salutna nang di kor Immanuel pe ima puncakna madok damai sejahtera kutinggalkan bagimu damai sejahtera kuberikan kepadamu di akhir teks nasi dei di dogma sehatilah sepikirlah ujungna sejahteralah telu es sehati sepikir sejahtera bah ngasih kok bete ya molo Jepang di tonga-tongani persarata di huria manang di bagasta manang di tonga-tongani ulota molo nga sehati sepikir sejahtera dang adong be si tangison disi dang adong be siar sakonoton dang adong be disi medele manang putus asa hita ala betul-betul nunga menyatu rohai jala pikirani Roma pasu-pasu sia Tuhan debata lani dihita salutna bahwa sudido hita parsidohot laho mangulahon parsuroni Tuhani dalam sejarah bahasa ikon di Yerusalem nasida di ayat 52 dungi disoba nasida maibana jala mulak tuhuta Yerusalem marlas niroha situtu bahasa dang diinganan lain Yerusalem ima sadagabaran ima bagas joro ni debata di sido sentralna pamaritahonot barita nauliih Yerusalem sonari naboy hita mangatusi bagas joroi ima rohatay ngulut taon nani ingana ni todi porbadia amang inang didok di sadakurin tolu ayat 16 dang di boto hamu joro ni debata hamu jala todi ni debata maringanan di bagasan hamu alani manang di dia pehita maringanan manang situasi kondisi apa namasa di tonga-tonga ningolutan waingon
istilahnya paceklik. Serat-serat datang. Materi-materi itu manang finansiali. Lumayan boy serat-serat dope on stop. Sopol. Dan adong na mengalir. Boy do parir ngoluta. Molo istilah hancur minah. Karena gagal di semuanya. Di perdagangan kah. Sian tadokma kelas internasional perdagangan turun kelas nasional, turun kelas lokal, turun kelas jadi parenggerengge, turun kelas gulung tikar. Itulah warna-warni kehidupan ini. Sudah berpusat berlomba-lomba untuk maju dengan, tapi tidak semua bisa mencapai apa yang diinginkan. Lai di paingot hita di bagasan ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus amang inang. Bahwa manoktong do pasu-pasu di debata di ngoluta. Amin. Jangan lihat nominalnya. Banyak hal yang harus kita syukuri dalam hidup ini. Buipe bolas hitam mardalan. Bui dope tangata mangula. Songon ina mangalopa. Coba melo dang buibe tanganon berfungsi. Hacik do amang inang. Boy do hita berpikir mana yang kita mau pilih. Menimbangi dia do nadenggan do naroa rohatai. Tuhan berikan, Tuhan sediakan semuanya bagi kita. Misalnya mengontrak dope hita. Dang setahun, holan sebulan. Dang boy sebulan, holan seminggu. Tapi masih bisa kita punya undung-undung. Baik koma gudang demper-emperi. Mangan somangan. Jadi dalam kondisi apapun amang inang. Diari hana naik ni tuhata Yesus Kristus. Dipaingot hita salutna bahwa di pasu-pasu do ngoluta. Alani topik minggutta sadarion tarhicak Yesus tugijang marlas ni roha situtu mahita. Yesus terangkat ke sorga dan kita bersukacita. Atong molo bersuka cita marlas ni roha. Iko terpancar do di bagasan parngoluatta si ganupari. Tada Yesus naung manaik. Jala tujuan ni Yesus manaik tu surgo. Nakaning songona di patujolo jami tahun. Di parade do inganata. Amang inang rapdot ibana do hita. Di surgo hasonangani. Itulah hidup dari orang yang percaya. Itulah dasar kita bersuka cita. Tidak ada alasan kita pada hari ini dan selanjutnya tidak bersuka cita. Kalau ada orang memberikan harta warisan atau semua banyak-banyak kepada kita semua, belum seberapa itu dibandingkan yang Tuhan berikan bagi kita. Jadi tahamu lihat ya emak. Hana naik nih Tuhan Yesus mengubah hidup tak. Semakin bersuka cita. Walaupun banyak beban, banyak tanggung jawab, banyak pergumulan,
Banyak hal yang tidak mampu kita lakukan. Tetapi marlas ni roha di bagasa Tuhani. Ikon tapatari dahut do. Songon halak na persea. Ido ciri ni halak na bersaksi. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan. Nunga marsaringar be hatam di tonga-tonga nami. Mian maho di roha nami. Asa hilalah hami Tuhan. Pasu-pasu ganup ari di pasato tuhami marsada-sada. Di parningotan hana naik mi ali Tuhan. Ikodo hami mengula lanunga disuruho hami Tuhan. Lo manguduti lo mi diragam ni pakubasyon nami marsada-sada. Alani Tuhan to dimima na mempergugoi hami saluhutna. Na mangrupi, mangajari, mangalehon bisuk. Asa tama hami Tuhan. Gabe habaurani pasu-pasui. Bui akka na humaliang nami. Makilahon tong pasu-pasumi Tuhan. Marhite parange nami nadinggan. Pakateo nami pambahinan nami. Namabain las roha nasida. Alani kehadiran nami manang di dia hami maringanan. Tuhan taatap sudiak karos ni huriamon. Mulai dakdanak satrodi tunamagodang. Asa sudena Tuhan marningot di pambahenan mi manaik ko tu surgo Tuhan paradehon inganan nami dang di portibion inganan nami na manoktongi ima surgo hasonangani alani toktong maho Tuhan mamasu-masu hami mangaleon hay pason hagogoon las ni roha. Marolpolok matod dinami Tuhan. Lau mamuji-muji guarmo. Nang pegudang paruklo nami. Alai dang dipasobuho hami marsak. Didongani hodo Tuhan. Dipargogoi hodo. Ido nauhati daku kami di ngolu nami. Lani merdalan mahami rap ponho ima to dimima na toktong mangalehon las ni roha di hami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matang yang namion. Amin. Mare de mahita uhut tapasat mapeliata.
Huriani tu hata nunga dipakulingi hatana hita pabua Yesus na tarhidat tu banwa gijangi na masu-masu akasisianai laos do hita pasu-pasonna di pardalana ni ngolutta alani naing mahita di bagasan las di roha maka mulia tehon pasu-pasu nai huhut pahebakon pasu-pasui di parnguluatta siganup ari sai taingok maibana dia ka ulota jalaringgas mahita pabuahon aka nadenggan ni basanai. Tangyakon ma peliata martangi yang mahita alede bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut selen leo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masya na nilihon mitu hami pelen nami tuho sejalo may gaben uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaw parasya kami plenon patibulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni selelan mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul di siamun ni debata hasangapon dot hamuliaon ma di ho ro di saliling nililingna na marlas ni roha dohami nuaing ala nang monako jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangat do sude dalammu ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumibbo ho sian sasude jala maruli goar asalopit saluhut uluni tot laho marsobbatu ho jala ganup pamangan marhatopotton ho do Tuhan muliate marohan nami tuho ala naung dukapo dalan tuban wagijang gabe situani malipo na mangudiok kami tu debata saya pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasyanganon pai mamarpungu hami tulabungmu saya pasaut ma bagabagam tuaka suruammu leho tunasida sahala dot hagogoon sian banua gicang asa marmulia guarmu di portibion saya jari ma akka partohonan di huriam asa bartulomoni roham akka aturan pamisangon dot panogunogon na niaturhon nasida di huriam segom-gomi jala paretai mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami
Lehon hapistaran sian banua gijang tuaka iduk nami. Tuaka pedita guru do tuaka situa. Asa lam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajamu di bagasan rohan nami. Asa marhiras ni roha hami mangoloi dot mangutok ko. Pahot marohan nami tuho. Asa huatidak ko kami. Mangolu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dot dame di huriam asa wingot tami dada hasyanganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido sai ramoti mana menggonggomi hami dot raja dot suruan na pinabangkitna leho tu nasida hapistaran sian banua gijang dot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen. Saya homa dongan nasida jumpa marpungu di gereja. Di parsikolaan nang pe di bagas nabe. Saya lam lokangi sian hami dosa. Dot sude na pasorato kami di hasyanganon. Asala malungu kami. Paimahon harorom mangalap kami tulabung ni amai. Amen. Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia ma kuarmu. Sa Roma harajaanmu. Sa saut malomon di roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Hurian itu hata di hamuna manami nanami selamat mamestahon ari hananaik ni tuhata Yesus Kristus. Horas. Tanda sukacita Tarumobi ala sadarion mahami itu pusada tahun